Alun-alun Ciamis, Pulau Toilet Basuri. Bentar teman-teman, ini alun-alun penuh dengan suara telolet basuri ya. Gimana ya respon orang-orangnya, kira-kira bakalan senang atau mungkin bakalan terlalu bising ya? Coba kita lihat deh ini videonya. Wah keren banget nih teman-teman. Ternyata antusias dari orang-orangnya itu beneran tertuju semua perhatiannya ke bus yang membunyikan basuri ya. Dan kayaknya dia semua menikmati juga. Nah, ada yang tahu teman-teman, menurut kalian ini nada basuri apa ya? Silahkan kalian tulis di kolom komentar ya teman-teman.